Tuni Agape Fellowship pawlpi ah, Sia Ngaih Lian pawlpi ah maw, hih banga Pasian hun pha hong pia ahih man Topa min phat masa ing. Siapa pen khangno sung pan Pasian kammal tung keng a ngiat a thu a gen tangtang khat hi ci-a ka ciapteh khat mah hi. In, dena gen mah bang Doctor Pu ci hang in ah, Sia Mang i vaihawm siamna tawh tu tunga hih gamngai i Jubilee ah hong kihel kha ka hih man lungdam in zong kiangtangsak ing. Gamngai zong khatvei va tung ngei in, sakol tawh hong paipih uh in nihvei kedek tak ka hi ve. Nak lau hi ve. Gamngai phung pana thau luang 12 kilawn in ah, Sia Mang vaihawmna mah tawh lan khawng tawh chite tin bawhlung kuan a mi kigual zihziah in ah, vok khawng keel khawng kigawh ziahziah, nuam ka sak mahmahna khua khat hi. Tua hi ciangah pawlkhat in nang gamngai pai ding maw hong ci kei uh. Koici pai ding hong ci kei uh. Ka gamngai pai nang bel Mali Kuala Lumpur hi ci kai. Pasian in gamngai pawlpi pen, gamngai khua pen thupha pia hi cih bang dingah ciamteh ka hiam cih leh, Kuala Lumpur Malay khua sungah gamngai Jubilee Pasian bawlsak hi maw ka hi ve. Tua hi ciang ni khat ni tak ciang a gamngai mahmah zong Pasian khualianpi hong piangsak ding ahi ve. I Kawlgam pen a sawt lo hong suakta ding. Gam nuam mahmah hong hi ding. No bang a thumna ut lo lo a khatna hong ciah kik ding. I Kawlgam pen hun nunungah hau mahmah ding. Khanlawhna nasia mahmah ding. Mi gam tuamtuam pan a ki-utna gam hong hi ding cih pen ka thungetna zong in ka up ngiat zong ahi ve. Halleluiah. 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 Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Ka leh tuni a dinga Topa in eite hong piak a kammal Johan a lian 14 a neu 16. Johan a lian 14 a neu 16. Keimah in Pa kiangah thu ka ngen ding a, note tawh omkhawm tawntung dingin Kha Siangtho ahi a dang huhpa hong pia ding hi. I thubulphuh ding pen huhna a kisam den mi. Huhna a kisam den mi, mi i cih pen huhna a kisam lo khat zong om lo hi hang. A hau pente zong huhna a kisapna hun om hi. A pil pente zong huhna a kisap hun om hi. A hat pente zong huhna a kisap hun om hi. Siavuante zong huhna a kisam, Sydney-te zong, Tayatucite zong, Pasian nasemte, mi khempeuh huhna a kisam lo cih bang khat zong om lo hi. Tua hi ciangah huhna i kisap lam, huhna piak loh theih loh i hih lam hong thei khat om gige cih pen i phawk ding thupi hi. Ei teng pen huh loh phamawh hi hong ci khat om ahi ve. Ei teng liliai pen huhna kisam uh hi ci hong tel mahmah khat om ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh na khempeuh a bawl i Topa hi. Amen. Cia khut a beng ziahziahte tungah tu zanin Topa Kha Siangtho na hong sem ta hen. Tua hi ciah huhna kisam hong sapa pen hong huh nuam mahmah, hong huh zo, hong huh dinga zong a khut a zan ding kal a ngaklah Topa ahih manin, tuni-a i omna mun pen koi tak hiam cih i tel ding thupi hi. Cinate a damsak theipa mai-ah a om hi hang. A lungkham mite lungnopna a pia theipa mai-ah om hi hang. A daupai lote daupaina hong pia theipa mai-ah tun om lian ta hi hang. Lamet a beite lametna kongpi a thak hong honsak theipa mai-ah tun om ta hi hang. Khutbetna tawh tua Topa muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Zechariah Lai Siangtho a lian 4 a neu 6 ah thagum hat hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngah kha hang bek tawh na ma na tun ding hi. Tua leh matut a ut kua teng ma na tut nop leh nang hong huh ding khat kisam. Tua huh dingah a sentena a om pen Pasian Kha Siangtho hi. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah Job in ah, Job a Lai Siangtho a lian 16 a neu 19 ah, kei a dingin a dingding, kei a dingin a dingding ci hi. Kei hong panpih ding mi khat a sang vantungah a om hi ci mawk hi. Hong zui ngeingai vo. Kei a dingin a dingding, kei hong panpih ding mi khat a sang lam vantungah om hi. Khutbetna tawh kipsak ding hi a. Halleluiah. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Huhna a kisam lo i cih pen khat bek om ahi ve. Huhna kisam lo pen Jesu bek om ahi ve. Tua lo khempeuh huhna kisam lo khat zong om lo. Pharaoh kumpipa mangmanin an ne zo nawn lo. Mangkhia pilna siam teng sam kuaman gen thei lo. Hih pa pen tun kua bang kua kisam hi, Pharaoh kumpipa mangkhia thei mi khat kisam hi mawk ahi ve. Tua hi ciah tua khia thei a om mateng pen amah an ne zo nawn lo, tui dawn zo nawn lo. Tua pen an luipan thei ahih tak cianga bang ding kumpipan ka an piakte ne nawn lo hiam a cihte a mang kikhia thei lo ahih cianga cimawh lua ta in ah, lungkham lua in, an zong duh lo zong, a ihmut zong sawt, a ihmut lo zong sawt ta in, tuna gawng kei ta, ka laihsaih thong ka kiat lai-a ci pah lian tua pan. Thong sungah khat om ei, tua i hong khiatsak lianak, man lianin kei tu liang tung kik ing cihte. Tua pa kua hiam, Hebru mi Joseph a kici khat e cih leh, kumpipa kiangah na mang a khia thei ding mi khat om, koi ah, koi takah, thong sungah, thong a om a ekbuk a om zongin ka mang a khia thei ding nak le va sam un ci mawk hi. Amah huhna kisam lua hi ta hi. Huhna kisam lo pen Jesu bek om hi. Tua hi ciah mi na muh khempeuh thupi lua hi, kicing lua hi, mukha ken. Na theih loh hang amah zong huhna kisam gige hi. Nang na kisap bangin mi khempeuh kisam hi. Tua hi ciah tua teng khempeuh a huh dinga Pasian in thei ahih manin nang hong huh dingin Pasian Kha Siangtho hong paisak hi. Khutbetna tawh tua Kha Siangtho muak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei val a leitungah lian kua om, si ka cih, that ka cih leh kuaman nial thei lo. Khah ka cih leh kuaman nial thei lo. Kei tungah ni bek tang a ci Nebuchadnezzar kumpipa. Mang hong man leuleu. Belshazzar a panah, kumpi masa panah Jerusalem biakna, Jerusalem biakinn pana ngunai khamai a ciahpih teng pen zudawn nang zat mawk teh Pasian deih lo ahih cianga a zudawn a ot lala laitaka a mai-ah a mel a lu la kim uh lo, a pum la kim lo, khut golpi khatin lai ngat vanvan mawk in ka laihsai ca lau lua. Tua a mipil siam teng simsakin a sim thei kuamah mahmah om lo. Tua leh khatin bang gen hiam cih leh, kumpipa aw, hih na mai-a lai a sim thei ding pen Hebru mi tua silate sungah Pasian Kha tawh a ompa, Pasian Kha Siangtho a neipa, Pasian Kha i ompih pan sim thei ding hi ci-in Daniel va kisam hi mawk hi. Tua hi ciah tua lai pen mipil khempeuh sim thei lo. Kumpipa la tel lo, lau lua hi ta. Tua laitakah Pasian tawh a kizom khat hong kisamkhia in, Pasian in lak in, Pasian at hi mawk ahih ciah Pasian na lak kei kuan thei ding. Pau Cin Hau lai pen Pau Cin Hau bek in a tel ahi ve. I kongte theih pak dih lo. En sim le awn nang hi pong ahi ve. Khat awn in khat in nang in khat pumpel pal in kawl lukhu dada pai kei. Hi mawk in ah. Ahi aman tel lo ding ahi ve. Tua ciang tua lai a hilh sawnsawn a tate a suan khak ten tel mahmah ding ahi ve. Tua ka gen le bang phawk ka hiam cih leh, nung Mandalay nipi nia tek ka tu ah, Tuithang pana, Pau Cin Hau pawlpi pana numei khat nipi nia tek ka tu ah kah kum thumna mai ve, pil mahmah ahi ve. A lawmte hong zuizui nuamsa hi cianga hong kikhawmkhawm nuamsa, tawpna Jesu thu za nuam ing ci-in kei tawh kikum in hong piangthak, khitui naptui tawh Jesu hong sang ahi ve. Kamtuam khawng ngah mang, tun nasia lua, lawp lua. Amah pen a khuak sung pen lai khawng simsim le am gawp in ah, hik gawp in ah, lai thei nawn lo cih khat a nei ahi ve. A nute zong tel lua ahi ve. Tua pen lai phi ding hi tan, aman a lai zong ngap nawn lo a, a khawl sawm. A khawl sawm cianga a sangsia pan lai pilsa hi cianga bangbang hi leh zom in a cih takteh a zom hi. A hiang phi kuan cianga pen am kei, a theihsa teng mang kei. Na nu kia gen leh, nun tua leh i siate khat hong paisak ning in ah, thu ngetsak leh hoih inteh a cih leh, nu, ei siate leh kei kisai nawn lo hi mawk ahi. Jesu leh Sia Kam Hau tawh kei kisai ing ci lian. Khauh luai ven. Tua cianga laipi dai ciang ka sumang pai pei sia thu ngetsak in, ka nute mel paisak ding ci, ken um lo ci. Ken Jesu um, tuate nang hong um ci. Tua leh kei zong khut ngan thu ka ngetsak leh dam mawk ahi ve. Dam ahih ciangah a nu na bang ci, tu lai na phi zo ia, phi zo mah ing, na awsuah khawng siang kei bang ci ci. Sia Kam Hau kiang thunget ka khan leh dam ing a cih teh a nun, tua ahih leh tua takah kikhawm na piat nawn ken ci leuleu. I gen nopna pen mi i cih himhim pen huhna kisam hi na. Huhna kisam lo khat zong hi lakah khat zong om lo. A lungdam huai mahmah, hong huh nuam mahmah khat om den hi mawk ahi. A lungdam huai peuh nui ziazia. Halleluiah. Na vei le takate kiang gen maw, kei bang kha kunkun ding, hong huh nuam khat, hong huh nuam khat om kei ven ci vo. Topa pen hoih mahmah hi. Hong huh nuam hi i cih sang tamzaw hi. Hong awlmawh mahmah hi i cih khong tawm lua lai hi. Hong awlmawh zah pen i kam in cin, i gen ding pen i kammal in cin lo hi cih tua gen leng siang pen ding hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah huhna kisam lo kuamah om lo. Mi khat a i pian nak le huhna kisam gige hi hang. Huhna kisam i hih lam i tel ding thupi hi. Hong huh nuam mahmah khat zong om hi cih na phawk det ding thupi hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang mi khat pen amah guak bek tawh piang thei lo. Mi khat a dinga mi khat kisam. Mi khat a dinga mi khat kisam. Tua hi tak cianga i Lai Siangtho i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, naupang khat pen a neu lai-a kipat lampi man tawnsak lecin a teek dong lamkhial nawn lo ding hi cih khat om kikek ahi ve. Tua hi leh hih pen naupang pen bang tawh kisai ta hiam cih leh, nu le pate kepna nuai pan khang hi a ci nuam hi ta ahi ve. Tua hi ciang naupang a suak khat hi ci koih lecin a kem om kei si ding ahi ve. Bang dinga si lo, a nu a pan kem. A nu a pa om nawn kei leh a sanggamten kem. A sanggamten om nawn kei tanauten kem. Tanauten a kep kei leh tagah kemten kem ahih manin tua pen hong khuasuak to in, sang khawng kah to in, hun khatte mi thupi nangawn a suak tagah tampi tak om ahi ve. Tua hi tak cianga mi pen suah a kipat lam i pai theih masang, lam i pai theih sang i kah theih ma ciang himhim pen nu le pa angvanna nuai pan mi kisuak in ah. Tua khit tak cianga tan khat pana university man dong pen sia siamahte makaihna nuai pana tua teng kizo to in, tua khit cianga amah nasem thei ding khat a ngom takteh khat peuhpeuh i vaihawmsakna tawh nasep hong ngah in, tua nasepna pan a ngah sum le paite tawh a nuntak nading khuang sat thei pan ahi ve. Tua hi ciang mi khat pen ama thu tawh paito mangin nungta suak cih bang om lo. Nu le pa kepna, sang sia siamahte kepna, tua khit takteh khat peuhpeuh i angvanna tawh mi kisuak to ahih manin eima thu tawh a lua liau-ah a piang cih bang om lo cih pen Paul in Korintu sungah a na gen ahih tak cianga, tua hi in bang phawk ding hiam cih leh, aw, kei thu tawh kei a piang hi keng in ah, kei hong angvan khat a om det manin hih ciang a tung hing cih a tel mite pen mi lakah kiphasak ngei lo. Tua khit tak ciang kuamah zong en neu ngei lo. Kuamah zong simmawh ngei lo. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang Korintu masa a lian 4 a neu 7 sungah, kua in note hong kilamdangsak hiam? Na ngah loh, na san loh uh khat beek na nei uh hiam? Na ngah na san uh leh a sang lo a ngah lo bangin bang hangin kisa thei na hi uh hiam? Hi mawk hi. Tun ken hiah puan hong silh hi kei, ken puan ka silh ding khat kisam ciai ciah ka pauzia man hong pai hi lo. Pauzia le a piang bek pen Jesu bek om ahi ve. Khat peuhpeuh in ah Pasian a itna tawh a silapa nasempa hong it in, aw, hih na niangtui dawnna a cih hong piak sum. Tua khit tak ciang khat in ah ama i nuntak nadinga sai khat nawng in puan na zuak in ah, ei a lei dinga i pai dong pen cim lianga ham lianga na ngak in, tute bel phadawm zaw deuh, cimphawtna Facebook zutzut thei in ah, van lei ding teng paina ngakna maw. Khat in ah tua puan pen na zuak in, hong kipia le zong tawh tua puan va lei tuate kisilh. Tua ciang tua puan a piankhiat nadinga a zuakte zong a kiphatsakna om lo. Tua puan a pian nadinga pat nisa lak guahzu lakah lo na kho khat om in, tua ten tua a patte pen hong lo khia in ah, tua khit takte hong kap uh in a khau hong pian tak cianga a kigat nadinga va zuak uh. A kigat nadingte tua hong gangan in puan a hong pai khit takte a kala bawl nading hong kitung. Mi tampi khut tawna puan khat hong piang hi mawk ahih manin, a lu a liauh, ahi a ngah ngei ama i ahi dandan khat tawh na hong om pong hi lo, phuah cih tawh hong piang hi lo ahih manin, ankuang sungah i nek ante, guahzu daikai nuai a lo na kho uh, guahzu lak khuadam lakah buh na at uh. Tua hi takteh an na susu uh, na gawi uh, i pan na guang uh, a khu khawng ta na khawng na tuam kei uh. Tua bana hong paipai pen NG pana a siangsa lei. I leina sum nangawn i nasepna pan i pute na i khasum hong pia, nasep hong pia kei le sum kingah lo ding. Hih ziahziah teng i et tak cianga pauziau ah a piang pen Jesu bek hi. Tua lo mi a kici khempeuh pen mi tampi tak tawna hong tung ahih man, khatna kiphasak lo ding, nihna ah mi zong simmawh lo ding, thumna mi zong en neu lo ding. Aw, mi khempeuh huhna kisam hi ei ci i tel kul ahi ve. Halleluiah. Amen a ci ziahziahte suai thupha hong luang ta hen. Ei mawtaw tawh pai in khepai khat et neuna om lo. A khepaite thupi zaw. Mawtaw tuanga lam a pai thei mel lua, mawtaw tawh taitai tam ahi ve. A pai thei ziauziaute hampha zaw ahi ve. Mawtaw kul lo a utna tungteng a cidam lua ahi ve. Amen. Tua teng mi hampha ahi ve. Na vei lian tak a te gen un la, mawtaw kul lo a ka pai ziauziau teng zong a hampha ka hih lam tel kei ta na ci di maw. Khat veivei en tel lo in a mawtaw tuang teng hampha eng pong thei ve. Kei khe tawh pai luakluak ci maw. A cidam hi ven. Hi lo maw? Koi khat vei nui photphot dih ni ei. Tua hi cianga hong huh nuam le hong huh zo ding khat pen kisam lua mahmah hi hang cih pen kuan tel pen hiam cih leh Pasian in tel pen ahi ve. Tel mahmah hi tak cianga Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 18 ah, tua ciangin Topa Pasian, mipa ama guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi. Mawk ahi ve. Huhna kisam hi ve. Adam pen zong kimuang mahmah kha ding hi ve. A hiang aman bang bangmah ngaihsun lo, piangsa lel ahi ve. Ganhing teng en, an ne lum zel, tho zel, Pasian hong paite dawn. Aman amah le amah piang kisa. Pasian hih pa pen amah kia om ding hoih kei. A huh ding kisam. Pasian ci ahi ve. Tuni zong kei ci hi lo. Nang le nang kici zong hi lo. Ei khat ciatciat pen Pasian huhna kisam vive hong mu lel ahi ve. Lungdam nge pen khut bengin awng ziazia ding hi. Tua mahmah pen a lungdam huai lua. Halleluiah. Tua hi ciah Adam a huh dingin Eva a bawl ahi ve. Khat veivei numeite in tua pen a huh ding pen na telkhial a uk ding sa khai ve. Na hei khial kha pahpah maw, huh pen uk lamah kila kha pahpah. Ei ci zu, ei ci huh in a hiangah zu ke kici kha pahpah. Hi in numeite bel a taktakah Pasian in hong muan dan pen pasalte huh ngiat ding hong piangsak in. Nungting mahmah kong et ciang zong khamuang kai ve. Zihziah mawk. Halleluiah. A lungdam kei pen khut beng ziahziah dih ni. Tua hi ciah tuni a numei kikhawm teng ahi zong online pana a ngai nupi teng pen a pasal a huh zo ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hi, cihnopna bang hiam cihleh mi khat kia cih pen Pasian ngeina om sa lo, a huh ding khat kisam. Tua hi tak cianga Pasian in ah Adam a huh ding pen a dang khat pan bawl le kilem lo ding ahi cianga amah a huh ding pen ama sung pan man la leng kilem pen ding hi ci. Tua nang a zaw senpi lo tam lai. Bang cih mawk ding maw. Ki-it mahmah, kingai mahmah, kuamah khen zaw lo nangawn kha khat khawng a khan lo hon khat om maw. Pawlkhat bang a mopawi ni a zan ciah zing ciang ciah ta om lai. Thei ding hi lel hi ve maw. Khan lo a tuah nangawn a nak uh pan a lak ahi ve. Mun dang khat pan hi mawk leh kigawm zo lo ding. Hong huh cih khawng pen i gei mah om le bek lap e. Kisam tawm leng lap lo e. Na kha ka sa khat pen a gamla pan hong pai le lap lo ding e. I gei a om i zi i pasal a senpi pen ahi ve. Tua hi tak cianga Pasian a nak uh pan la hi cih pen Piancil Lai Siangtho lian 2 a neu 22 ah Topa Pasian mipa tung panin a lakkhiat nak uh pen numei khatin bawl a ama kiangah tua nu paipih hi. Adam in zong ka sa sung pan ka sa, ka guh sung pan ka guh, ka si le sa, ka sisan sung pan ka sisan hi cin na na dawn pai in ah amau Pasian pum khat na suaksak hi. Hi takah ei hong huh dinga Pasian hong bawlsak i zi pen papite it mahmah kul ding. Hong huh dinga Pasian hong piak ahih manin it ding. Tua hi tak ciang Lai Siangtho in bang gen hiam cihleh Paunak a lian 5 neu 18 ah, tua hi ciang na zi tawh lungkim inla na tenpih na zi tawh lungdam in. Hi papi pawlkhat pen a zi bek tawh lungkim lo khuadakdak mawk ahi ve. Lai Siangtho in lo uh ah khuenpiuh lo hi. Lai Siangtho in a genna ah na zi tawh lungkim in hi. Papi khat in zi a neih khit nak leh ama dingah a dang kisam nawn lo hi. Lai Siangtho in tua ci ngiat hi. Zong hehmetet zong kul lo. Zi nei in ah zi sanga a hoih zaw khat a muhte zi kinei baih luai ve maw cih dante pawl. Papi pawlkhat kiho le pai thei ahi ve. Kisai lo. Amen. A thukim khempeuh khut beng ziazia. Halleluiah. Tua cianga Paunak a lian 5 neu 19 ah, a ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla ama ngaihbanna tawh lungdam in, ama hong itna tawh lungkim in. Aw ka zi in ah a sanggam teng khempeuh, a u a nau teng nusia kei a khantawnna ding hong teel. Ka zi bangzah tan kei a dingin lungdam huai mawk hiam cih lamah ngaihsun kha lecin zong hehpih huai sa mai ding, zong khasian mai ding, ama tungah kamsia zong pau ngam nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh a u a naute sangah hong it zawk hi mawk. A zenzen in numei khat in a u a nau sang pasal a it zawk kei leh amah man lo. A u a nau sang pasal it zaw ding. Pasal in zong a u a nau sang a zi it zaw ding. Tua ciang amau pum khat kici thei pan. Tua ahih manin nupa khat pen na tapa in zi a nei a, na tanu in zi a nei leh tuate kikal a ki-itna pen nu le pa in vuansuat khuan om lo. Kim le pam ah u le naute vuansuat khuan om lo. Bang hiam cih leh tua pen Pasian in pum khat hi ci hi. Amaute gel pen a kihuh ding le kipanpih ngiat ding a Pasian a gawm hi ci mawk ahi. Amen. Tua thupha innkuan tek sungah tung ta hen. Tua ahih tak ciangin i zite, i pasalte cih pen, i zite bang amau a puan bang uh i silhsak takteh, gentehna bang i zite bang ka kangkil hong kilhsak, ka hong hihsak deuh cih leh pen a puan i let kawmkawm a kisukhai ciang kilungkim veve ci khat maw? A kibat loh dan. Ahi hangah a dang khat tua bang a hih khuan om lo ahi ve. Amen. Amen. Tua ciang i zite zong hong lawnte ei lungkim, en zong amau i lawnte lungkim, tua pen pum khat hihna hi. Tua pen kuamah nauhsiat kha lo ding, kuamah nawngkaisak kha lo ding. Tua itna pen mundang ah paikhia kha lo ding. Sihna lo ngalin khen kha lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte sungah i thupha om ta hen. Topa hoih hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang hih thu i gente bang hanga gen hiam i cih ciangin Abraham a zi Sarah hong sih teh, upna i pa i cihcih Abraham kum 120 bang a val khin ta. A zi a sih takteh Piancil Lai Siangtho a lian 23 a neu 1 ah Sarah kum 127 nungta a ci. Tua nuntak khit takteh Piancil Lai Siangtho a lian 23 a neu 2 ah Sarah hong si ta. Hong sih teh Abraham dah mahmah in ci mawk ahi ve. A dah mahmah kawmin, a kap kawmkawmin a zi kivui nading han vaihawm hi ci mawk ahi ve. I gen nopna pen zi khawng a sih teh dah mahmah ding, kapkap ding. Bang hang, a huh ding khat tan ta. Pasal a sih ciang dah mahmah ding, i kap ngaungau kei zongin a huh ding khat tan ta cih dan nuntakna pen a man mahmah hi. Zi khawng a sih teh nuam hi viau cih bang man lo ahi. Pasal si in nuam lua cih dan om thei lo. I dah theih ding a thupi ahi ve. Halleluiah. Hih Pasian mipa, Pasian lawmpa cih zong pen dah kawmkawmin a zi kivui nang, a kap kawmkawmin a zi kivui nang vaihawm hi ci zen ahi ve. Bang hiam i cih ciangin Pasian zi i cih pen, pasal i cih pen hong huh dinga hong pia. Bang dinga Pasian tate hong pia, nu le pa hong en kik dinga hong piak. Amau neu lai-a nu le pa in en ding. Nu le pa hat lai. Amau hat teh nu le pa hat nawn lo, amau en kik ding. Tua dinga Kawlte in kai cawn mi, cawn kai mi, khat le khat a hun huna hih ci to dinga Pasian hong bawl ahih tak ciangin ei mi cia i suah takteh i nu i pa teek ta in zahtak lo, simmawh bawl cih peuhmah pen Lai Siangtho lui-ah teidan hi mawk ahi ve. That ding hi mawk ahi ve. Nu le pa simmawhte that un hi mawk ahi ve. Lai Siangtho lui-ah tua zah dong gam ahi ve. Bang hiam cih leh ei nu le pa sung pan piang. Amau ei hong kemkem in ei mi suak. Amau teek ta in sem zo nawn lo, a gilkial an huan zo lo, a tui dawn ding nawn suak zo lo. Tua pen ei nu le pa na tu a kam a tulh ding. Khua a vot leh a lumak paipih ding. Tua pen i thupha i lam tel loin i nu i pate a teek khawng simmawh paupau kawpi teek hong pusuak se kawt lum khin kian nei na hih ding om kei, sai kei teh cih dan om thei lo. Amau sung pan ei piang mawk i tak cianga ei tavuan hunah en ta. Amau tavuan hong cin man a tavuan hong zawh mana ei hi ci. En zong amau tungah tavuan i ci kik ni nu le pate tungah. Halleluiah. Amen a ci ziahziahte tua thupha hong pai ta hen. Na khan a sau nop leh, na nopsak nop leh, na nu le pa zahtakin, na nu le pa itin, na nu le pa limbawlin. Halleluiah. Tua pen Pasian zia hi. Tua i tak cianga Abraham pen dah mahmah kap ngeungeu. Bang hang hiam i cih a Lai Siangtho a gensa, Thuhilhsia a lian 4 a neu 9, mi khat sangin mi nih hoihzaw a, amau sepna thaman ngah uh hi. A nuai-ah, Thuhilhsia a lian 4 a neu 10 ah, bang hang hiam na cih uh leh mi khat cimawh leh khat in huh a, mi khat guak pen cimawh zenzen leh a huh ding om lo ahih manin a dahhuai pha mahmah ahi hi, ci hi. Huhna kisam lua mahmah ahih cianga khat bek hileh a huh ding om lo ahih man dahhuai lua mahmah hi ci zen ahi ve. Tua pen kua ci, Pasian ci ahi ve. Hih i gen ciang bang gen nuam hiam cih leh Pasian in nang kia peuhmah hong koih, hong muang lo, hong koih nuam lo. Bang hang? Nang pen huhna kisam den hi cih pen Pasian hong thei ahi ve. Halleluiah. Tua ahih cianga zi hong guat hang, zi pen sawtpi nungta lo. Pasal hong guat hang, sawtpi nungta lo. Zi nupa khat pen a pasal a sih leh a zi lungleng ding, lungneu ding. A zi a sih leh a pasal lungneu ding. Zo, bangci dia zum ding, mi lak nuamsa lo ding. Ai, India ten tua pen nidanga William Carey a pai, William Carey India tun ma a nupate pen khat si leh khat in thuak zo lo, khat si leh khat in thuak zo lo. Tua ciang khat a diakdiak bangin a pasal a sih leh a zi a hingpi tawh vui khawm uh ahi ve. Tua pen a pasal a sih masak a lau pen uh ahi ve. Sangmang William Carey hong tun ciang tua teng kilumlet in a site bek a site kivui ding. A zite sih leh zite kivui, a pasal sih leh a zi a hing tawh vui khawm. Tua pen India nidanga ahi uh ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in ah i theih dingah mopawi a bawl nupa nih pen a sih kibang lian ding cih bang om thei lo. Gentehna khualzin a vanleng tuang khawm a vanleng a kiat leh kikhawm ding tua bek om. Cina a si khawm om ngei lo. A tamzaw a si khawm ngei lo. Tua hi tak ciang khat a sih leh khat lungleng ding, khat a sih leh khat lungleng ding. A huh ding om nawn lo. Nu le pate, tate hong si thei mawk ahih ciang nu le pate, a tate a kem ding om lo a, a pitek putek om kei mawk, tate si. Nu le pate si, naupang note a kem ding om lo. Ute si, naute en ding om lo. Naute si, ute panpih ding om lo cih dan. I nungta kim phial zonga i gol khit takte innkuan, inn khat sungah kiom ngeingai thei lo. Khat sang va kah, amah boih ngah tawh kisai a mun khat ah na va sem. Khat sang va kah, amah boih ngahna tawh mun khat ah va sem. Khat khua sungah lawm hong ngai in kiteng in, mun dang khat ah va piang, kikhen mang ta. Omkhawm lili a innkuan pen omkhawm den lo ding hi cih na tel kul. Tua hi tak ciang tun papi pawlkhat ten bang gen hiam cih leh, inn khawng golpi a lam ding hi nawn mahmah kei. I tate neu lai khawnga ta ding hua teng a khan a khan cih i lamlam. Hong gol uh takte zi hong nei mun dang hong lal, ei nu le pa mah inn golpi sung khat ah kician in ah, a puah ding zong haksa, kipuah zo nawn lo hi a ci nu le pa tampi om ahi ve. Bang hang hiam cih leh kikhen thang. Hua in pasal nei, hua in zi nei, hua in mun dangah kumpi nasem, ahih kei leh sumbawl in hua lamah om cih bang dan. Kikhen ahih ciang mi pen kiom thei lo. Kiom khawm thei lo ahih tak cianga a huh ding mi kisam. Tua kei tu laitak bang Mandalay pan hong pai hi in ah, ka zi hong huh dinga Pasian hong piak ahih hang, amah tun Mandalay a om, kei amah tawh hong pai lo ka hih cianga, kei kia hi mawk ka hih ciang tun hotel bangah a khan ah, kei pen khat veivei pen bang ci thei hiam cih leh, ka gei ah tui khat pen koih den ka hi ve. Ka gawl keu thei pong in, keu lian le na khak pong ahi ve. An bang ne leng zong, an in ka gawl sukha pong le thak in, khuh lian le an ne thei nawn lo. Tua hi ciang mi khawng tawh an ne ngeingai ci zong ahi thei le ut khol lo. Tua dan khat. Tua in ka gei ah tui khat koih gige den. Tawmval. Zan bang ciang khat veivei nak thei lo ka hih ciangah innkuanpih nu'n hong mek phei pai in ah bang ci hiam ci. E tun tu lian, amah lang pai lo, kikia la khan ah. Tua ciang kei pen zi ka neih, ka zi nuntak zenzen hanga khual kong zin le kei huhna kisam pa hi ta. Ahi a ka gei ah kuamah hong om thei lo ding. Tua pen Topa'n tel mawk ahih tak cianga hong ompih ngiat dinga Emmanuel Jesu hong paisak ahi ve. Halleluiah. A lungdam kei pen khut bengin awng ziahziah lai ding hi. Halleluiah. Tua hi cianga huhna kisam hi hang. Huhna kisam hi hang. I Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang Johan lian 3 a neu 16. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Tua ngiat tawh Jesu hong paisuk ahi ve. Tua Topa Jesu hong paisuk ngiat. Tua hi ciang tua Jesu pen bang ci pah hiam cih leh, Mate lian 11 a neu 28 ah, van gik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol puak nop a, ka van a zang hi. Tun huhna, huhna pia dingah kiko ta ahi ve. Van gik pua gim mi khempeuhte ka kiangah hong pai ta un. Tua van gik hong gen pen i antang puak gik lua khawng a gen hi lo. Tuate lawn khel a zang hi lel ahi ve. Singpua, na singpua kuin puakpih ding hi lo. A gih leh lakhia lel leng zang ahi ve. I lu a i van puakte a gih leh lakhia leng i lu bangmah ci nawn lo. Hih i lungsimah a gik ahi ve, ei lakhia thei lo. Tua pen a lakhia thei pen Jesu bek om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kamsangpa zi leiba tampi tak ba in ah, loh zo lo bek tham lo a, a sum kisik ciangciang pen bel, a inn khawng, a mi gram khawng a kisut ciangciang pen amah dia buaihuai lo in, a ta nih taktak a kilakkhiat ding takteh thuak zo nawn lo in, Pasian mipa kiang hong taitai ve. Elisha kiangah, leiba loh zo lo ka hih man ka tate nih sila dingin kila ding hi ta, bang ci ding Topa ci a va kap kei ahi ve. Gik lua hi ta, kitamsan kei ta. Aw, tua hi leh bang nei na hiam ci ahi ve. Bang na nei hiam ci ahi ve. Mi kiangah i pai leh Pasian kiangah i pai kibang lo. Mi kiangah zong bel lem veve. Pasian kiangah tawh kibang lo. Nang bang nei na hiam ci dong mawk ahi ve. Beel hawm khat nei ing. Tua hi leh beel tampi tak na kawm inla ci-in, Pasian mipa sawl pen a vaisah mahmahpi khat hong suak ahi ve. Khuasung tengah beel hawm ban kawm dingin a tam theithei kawm ding. A beel hawm kawm nading khempeuh ah a leibatbat lohna inn khat zong om lo. Leiba neite, i leibatbatnate in a hawh ding gengen lo, a inn mai a tot ding zong a ol lo. Cycle tawh pai leh liva tena kileng cih dan. I leibatbatnate huang pai leh ei lamdang khat a pial lian cih dan. Tun amah leibatbat lohna om lo, tuate kiangah beel hawm kawm a pai ding cih pen vaisah mahmah ahi ve. Ahi zongah Pasian mipa in gen ahih tak ciangah amah tua va phu a va pai. Hi in, Pasian mipa i kammal zong vang nei napi in, Pasian pan mi hong tot leh vai tampi sa ahi ve. Ahi hang Topa Jesu kiangah pai leng bang hihsak ding ka hiam, hi ziau ahi ve. Oh! Jesu hong it lua ing thum vei. Halleluiah. Hong it lua ing. Jesu hong it lua ing. Jesu hong it lua ing. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Elijah, Elisha in a nungzui van a kah kuan ding teh, kei tun van kahto ding ta, hih dong nong zuih kei pen thupi mahmah cin. Na deih khat om le gen uh, ka kahto man. Nang a zah vangliatna a zah nih deih ing a cih leh, aksapi khat hong ngen mawk cin. Ka kahtoh nong muh leh ngah bek ni teh cim uh. A tua a bang hun a pai ding cih a nai kicing om lo pen, bang hun a kah ding kithei lo pen vaisah mahmah. Ei nai 9 le lang a cih hong lam zo lo hi ciangah, amah a kigen khol lo bang cih mawk ding. Tua hi ciangah bang hun a leng tam ci a, a mit pen Elijah a det kul ta hi ve. Tua muh loh kal a pai leh man ahi ve, a zuihna khempeuh teng man nei nawn lo ahi ve. Tua hi ciangah en den, en den, en den, mi tawh kisai ahih nak leh tawm khat bel a puakhah piak pian kul ahi ve. Ei hang Topa Jesu in Bartime kiko nih vei kiko va pai pei, bang hihsak ding kiam? Topa mit mu nuam, ka mit in khua mu nuam ing, na omna ban piang tan, mu hi ziau, leng pah ziau ahi ve. Tua hi ciangah tua pa pen tuni-a mi i muan sang a muanhuai zawkna. Amen. En bel khat veivei pen lenggah, lenggah lo hih nadingah lo vat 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 inah, hal inah, lenggah kung suan inah, tuate a gui a zam nang khawng bawl in, a gah ciat lo inah, a tua a gahte a mek zan ding mi cial inah, tua khit takteh nisa pho in thambel a khaguk bang a bilh khit ciangah a kigawn thei tua lenggah tui a haute bang pen en muang mahmah hi ve. A taktak tel taktak leng tua ngeingai teng ahihte pen a muanhuai hi lo in, a kisap hun a tui khawng lenggah zui a suaksak pa pen a muanhuai ahi ve. Sep kul lo a pau ziau tawh a piangsak thei ziauziau pa na muan ni pan na nuntakna hong kilamdang pan ding ahi ve. Tua hi tak ciangah Late sungah bang gen hiam cih leh, amah pau a piang hi, thu pia a kip hi ci. I Pasian pen muang leng, i Pasian pen bel leng, amah i huhna i kisap lam hong tel pen leh, hong huh nuam pen leh, hong huh zo ding pen ahi ve. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah van gik pua gim mite ka kiangah hong pai ta uh. Mualhoih in ah a la phuah khat maw? Nang hong zongzong mi khat om hi. A kuate zong hiam, van gik pua a gim mi khempeuhte ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding. Amen. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding hi. Topa in hong huh nop dan pen, hong huh ding ciang hong sial huh lo ahi. Amah lungsim na tuah ding bek thupi ahi. Amah na tuah theih nadingah na lametna khempeuh amah pan ahi phot kul ahi ve. Amah lungsim na tuah nadingah na muan pen amah ahi phot kul ahi ve. Ama lungsim na tuah nadingah na vai khempeuh amah na kikuppih kul ahi ve. Tua teng ahih nadingah amah tawh kiho hun na lak kul ahi ve. Amen. Tua na kiho tak ciangah na deih teng laidal ah nambat nambat at suk a gen hi lo dingin, hong it ing, kei nong it man lungdam ing, tuni ciang nong tavuan nong lak lungdam ing, na melsulna nong bawl lungdam ing, ci-a amah tawh na kizopna naih chotchot a deih nget ahi lo honpi khat. Tua khit tak ciang Topa aw, na paute nate piang hi. Meite nangma thupiakna hong ngai uh hi. Misite thu na piakte tho hi. Aw, nangma thupiakna tawh guahzu hi, na thupiakna tawh guahte theu hi, na thupiakna tawh tuihualte pai vanvan a thu na piakte tuate daimang hi. Ama liatna le hih theihna teng na gen zahzah in na kha pen Pasian tawh hong kizom ta ding ahi ve. Tua ciangah nang Pasian it siam ta, muang siam ta, na khempeuh ama kiang pan lamen thei ta. Tua ciangah aman nang na kisap hong piak ding ciang hong sial paipih lo dingin, a nuam mahmah lampi dan khat hong tonpih dingin, tua tawh Pasian nangma nuntakna sungah na lamdang tampi hong musak ding ahi ve. Khutbetna tawh muak ding hi hang. Ka tam gen nai lo khat hong gen ding hi. Mandalay ah ka biakinn huang uh kum 2015 ah teng 4200 piak ding hong hi in, ko pawlpi ah ka sum neih lian uh pen teng 30 bek ahi. Deih lo mahmah in zan ihmu lo lianga tua mun Topa hong pia in ci-a thu ngen. Thu ka nget zawh ni thum khit teh lei zawh nading bek a lala om vet lo. Ahi tuate lei zawh nading a lala om lo hang kha khat sungah teng 4200 siang nuam. Bang hiam cih leh ka zat lian uh biakinn pen hong kiphal nawn lo. Tua huang sungah mi 150 ciang a ta thei ding inn khat lamsa om. Tua pen tawm kek ziau leng si pen khong ten kul lo a kikhawm thei ziau ding hi mawk ahi cia, deih lo mahmah ta. Thu ngen ngen. Tua leh nupi khat, minam dangte nupi khat mawtaw tawh ka inn hong pai. Sia aw, ka huang a phel lang zuak leng teng 20000 kikhawng ding ahih teh, sawm a khat teng 2000 Paradise pawlpi ah hong khen ung in. Tua biakinn vai a ding zawh kul leh teng 1000 zong hong pau ngan lai nung a cih teh teng 3000 hi ta. Tua pen 2400. Teng 1000 le teng 200 bek in sam lai. Tua pen amah teng 2000 khawng leh damdam ah zicia met piak ding, zicia piak dingin ah la vet dingin lei ziau ding cih khat ka nupa uh a lawp lua hi ta. Tua leh tua pen a kitam gen nai lo thusim ahi ve. Teng 30 ka neih uh pen mun khat ah teng 20 leitawi in teng 50 khatna pia. April, August kha, kum 2015 kum August kha kal nihna ah teng 50 pia. Kal thumna teng 500 pia ding, a zing ciang kipia ding, sum hong pai nai lo. Bang cih ding ci innkuanpih nu tawh kikum. Bang ahi zongin hih pen i deih mahmah lah hi. Pasian kiang zong thungetsa hi. I lungsim zong a kizosa hi. Tua takte zong pen a huanun zong a huang khawng le teng 2000 se buh ta buh. Tua khit tak ciangah teng 1000 biakinn huang lei nading leitawi beh lai theih ding hi le lai te a ci ni pen su lo hi. Ka huang uh teng 500 pong. Kha khat a met tawh kha khat a cinte pia ding ci a, teng 500 le teng 20 le teng 5 kha khat a cinte sian ding a, ka huang uh pong in ah ban a sum tho in zin nin ah va pia ta. A thumna hong naih leuleu in bang ci ding ci pak mahmah mang paw lo. Ponte ding ten let lan mi nawn lo, teng 3000 thu hi ta hi ciang a. Tua le bang ci ding ci thu ngen cih nang thei nawn lo, khut bang lin kei ta. Hia ten zong a huang khawng mengmeng le hoih ding hi ven cih bekbek om kei. Huang la kikhawng na khawng hia ci le khawng nai lo ci. A deihten hong dop kik nai kei ci. Tua le tua huang va en zelzel sum in tua lei dingte manlang takin Topa puak in ci. Tua tawh pai in ah a zing cianga sum sian ding hi ta. A yang sum om lo. Sum om lo in va pai. Va pai in amau sit ni ko sit ni tawh Topa nangma khut sungah ngap ing. Tun sum lopi tawh kipai hi ta hi ci a. Pai in ah kituah ngeingai. Ci pen ling ziahziah ahi ve. Sum om lo. Ka puaisa pan zong sum om lo lam thei ta. Tua le bang ci hiam cih leh amau sit ni le ko sit ni hong kitawng, hong kikamsel khial kha in hong kitawng, hong kilai lo bek hi in ah huai piat. Huai piat ahih ciangah zing ciang khin ding ci-in tua tawh kiciah. Tua tawh suakta. Suakta in ah tua ka puaisa pau Senpa pen amah puai kha teng 100 bang a ngah ding ahih ciangah puai piat ahih ciah sum ngah lo ahih ciangah Bangci hiam cih leh na leitawi nop uh leh ka lawmte khat kiangah deih zahzah kileitawi thei a met pek 300 ah ci. A kingah nak leh vanleng zaw bat a kingah leh lak 10 hing ci. Pai. Tua tawh gen amau check le mat tawh zing ciang pai tua tawh man ta. Tua le tua sen nun ah a sum nei nun bang gen hiam cih leh, Tama sia aw ci. Hih a tawh na tawi inla hih biakinn lai khempeuh bel ken ka inn ah ciahpih ding hi. Nang kha khat in a met teng zatang pia dingin kum khat a cin ciang a sum zian le a met teng hong pia ding hi teh. Nong piak zawh kei leh i saichaw om bangin hih huang pen kei a hi. Kum khat cin teh no paikhia ding. Ahi zong tun hih tawh lanla na deih bangin bawl, na deih bangin puah kikhawm cih tawh ko kikhen. A lai om lopi a tawh bek tawi a pai. A hiang lungsim ah bang hiam cih leh zan mate hua huang kikhawng leng tan lel ding ei cih khat om ahi ve. Tua tawh a pai toto, a pai toto pen bang thu om hiam cih leh kha khat hong cing ding hi ta. Hua huang kikhawng nai lo, a met teng za piak ding. Pawlpi ah la sum teng nih le lang bek om. Hih theih nading mahmah om lo, tua laitaka bang thu piang hiam cih leh, Sani nitak khat inn a ciah in ah, innkuan a nai 9 khawng khat a an ne, phone khat hong lut in ka et leh, aw, sia aw, Sen gam ah ka dawi in hong hopih nuam hi. Bang vai hi ding ahi a ci. Tua siapa om hiam ci, om mah, bang sem hiam, biakinn buai in buai ka cih leh manlangtang kihosak. Tuzan kiho lo phamawh hong ci hi ci. Biakinn vai huh nuam hi ding ve. Teng 20, teng 30 hi lo noptuam ding cih dan tawh va pai. Ka kiho ciang biakinn vai tawh buai ci-in na laibu khat ka sim kha hi in ah, hih laibu bawlpa pen huhna pia ding ci. Ka lungsim ah ngom lian tun zan thum hi tan ihmu thei lo. Ka tunu ka dot leh biakinn lam ci bangzah kisam lai ci. Teng 3000 le teng 400, tua hi leh keng pa uan ning ei hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi ciah tua hong pa uan cianga ka biakinn uh sum piak ding khempeuh teng ci ta in ah, a lai khempeuh tua Sen nun hong pia. Tua dong ciangah tua huang kikhawng nai lo. Tu dong kikhawng nai lo. A huang nei nu behgam lamah suanggam lam pai in tu dong amah ka gui ka tam kithuza nawn lo. A huang uh lai cia om lai. A hiang ko la tun biakinn lam ta. Halleluiah. Tua le nung January kha mun khua khat ah ka pai uh leh innkuan khat in a hong hopih. Sekamau a biakinn lam ding cih za ing in ah, ka Mandalay ah ka huang uh teng 2000 kikhawng ding in ah, a grant teng hong ap ing, kong lu ung, nong na zuak un, in biakinn lam ta ding na zang un cin lai, a lai teng ngap ahi ve. Lungdam lua. Inn tung innkuanpih nu bang nuam lua, lungdam ko khitui khawng luang kei, tun biakinn teng 2000 a cih khan a biakinn kipan ding cih tawh kithawi. Tua le tua teng 2000 tawh a huang zuak kikhawng thei mahmah lo. Ahi zongah tua huang tawh pen lam leng omit le that khat ciang, mi nih that ciangciang man ding cih khat bel tel lua hi cianga teng 200 ka neih uh tawh kipan. Lamto lamto to in tun kikhop nading mun dong tung in ah, that thumna, Zangkong hi leh that thum kici in, i gam ei Kawlpi lam khawng leh that li kici in ah, a that lina tung ta, a huang kikhawng nai lo. Amen. Sum pen teng 8000 bei ta. Ka gen nopna Pasian in ah hong paipih teng sial paipih loin, Gideon aw, galte giahphual ah zanin bang pau hiam va ngai in ci a, va ngaih leh mang nih mang a mang mat uh kikum uh in, tua a mang pen suangtumpi khat mualtung pan tuksuk in ah giahbuk teng vatsuk mang hi cih thu ahi cianga, tu tung bel ei pawl pen Gideon ten, Gideon le a lawmten hong nuai mang dingin gal lel ding hi hang cih pen Gideon a zakte tha ngah lua hi maw. A taktakah Pasian in zong amah ompih ding cih a gensa hi ve. Ahi zongah tua mi nihte kiho a zak takte Gideon pen cuah kei in ah galkap kaikhawm in 300 tawh gal va sim in ah va zo ahi ve. Tua mah bang dana Pasian in ah hong sial paipih lo in ah, teng 2000 cih khat hong lawpsak in hong paipih in, teng 8000 bei ta kikhawng nai lo in. Tua le a tua a tai teng a kithawng ding cianga Zangkong lam pana kisam hi in ah, a sikte zong Zangkong lam pan hi in ah, teng 2000 bei ding hi ci. Teng 1000 nong piak masak kul hi ci. Ei a pen 150, 170 tawh a taitaite hi cianga, a 1000 tawh pen tai zawh nang om lo. Tua le bangci ding cih laitaka, tua in lam ta dingin teng 1000 pia leng amau kipan ta ding hi a cih liana, Huang a lei ding mihing dawk mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah tua tawh tun kipan inah, tuni lian bang lawmte in hong khak uh in, a sik a khuam teng a dingding na hi ta. Ka gennopna Pasian in hong paipih tak ciang, hong huh tak ciang, amah zia dan khat tawh a lawphuai dana hong taipih Topa ahih manin tua Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang tuni-a na nuntakna sungah huhna na kisap lam tel ding. Pasian in nang hong huh nuam mahmah hi cih tel ding. Hong huh zawh ding lamtak zong um ding. Ama kiang pan lamen ding. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Topa hoih hi. Thum vei nakpi tak awng in ci ziahziah ding. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi tak ciangah Topa Jesu in ah amah van kah ding hi ta. Van a kah ding a pai ding takteh, kei tun pai leng note a ding hoih zaw ding hi. Note om nading mun bawlkhol dingin ka pai ding a, ka bawl khit tak ciang note tua takah om dingin, note la dingin khatvei kong pai kik ding hi. Tua leh Topa pai ding hi ta mawk ahih tak ciangah ei huh ding Topa la om nawn lo. Nungzuite a cih nading uh thei nawn lo. Ahi zong Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, Johan lian 14 a neu 15, 16 ah, kei nong it uh leh ka thupiakna na mang ding uh hi. Keimah in Pa kiangah thu ka ngen ding a, note tawh omkhawm tawntung dingin Kha Siangtho hi a dang huhpa hong pia ding hi. Kha Siangtho ahi a dang huhpa hong pia ding hi. Kha Siangtho ahi a dang huhpa hong pia ding hi. Khutbetna tawh muak ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Tua huhpa pen Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 2 ah, Pentecost pawikham ni a tun ciangin amaute khempeuh mun khatah omkhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin vantung pan awging khat thakhatin hong suak a, amau tutna inn a dim hi. Vantung panin awgingpi khat, Kawl Lai Siangtho ah mongdaing kedoh ci mawk hi. Lipian mongdaing kedoh lum viavuai in ah Kha Siangtho hong pai hi ci. Hih Kha Siangtho tawh kisai a letkhan zo pha lo pawlkhatte in bang gen hiam cih leh, amau Jerusalem a va pai uh takteh, Jerusalem ah Kha Siangtho tunna biakinn pen mi 120 a tat nang a thu om kei ci. A tat mahmah leh mi 80 bek ta ding hi ci. Ei la pai ngei lo mawk i ciang a bangci dan ei a ci, i lungsim khat nawngkai mahmah hi ve. Ei a Pasian hehpihna tawh 15 kum, March kha bei, April kha kipat Pasian in Israel gam hong puak in ah, tua Kha Siangtho tunna, Kha Siangtho hi tak, Kha Siangtho tunna biakinn hi ci a, ka hong makaipa in hong hilh lian takteh, thakhat tua kei tua takah khuk din suk pai in, minit 5 kam tuam pau a pau. Topa, hih tak Kha Siangtho tunna hi mawk maw? Hih Kha Siangtho kibuakna mun maw? Hih tak mi 120te Kha Siangtho tawh kidimna maw ci ka khitui luang ziahziah in tua takah kam tuam pau a Pasian phat. Tua le tua sungah bang lut lian hiam cih leh, a mun zong kei kut e mu. Mi 120 a tat nang a thu om lo. Ahi zong tua tak Kha Siangtho in bang gen hiam cih leh, nungzuite pen Topa Jesu van a kah, amau a huh ding pa om nawn lo. A huh ding a hong pai ding pen la tung nai lo. Tua hi ciang tua laitak pen nungzuite pen a lau, a lungneu laitak, a lau laitak uh, a lung a kiat mahmah laitak uh, koimah mahmah a paikhiat ngam lo laitak, Kha Siangtho bek mah lamen a a na om laitak uh ahih tak ciang a, tua takah mi 120te pen nuam takah a om thei uh hi ci Topa in hong telsak ahi ve. Tua pen bang phawk kik ka hiam cih leh, 89 kum a a zi khen khit maw, dawh a zi, dawh a zi cih 88. Tua khit a Lashio pan a mi Mandalay ciah suk in, Mandalay zong a tam nuam ngei lo pen zan khat va tam in, zan tun kai ciang Asian kitai man lo. Asian kitai man lo ahih tak ciang a, ka zinte pen behte hi in ah, zan nai 10 ciang a Asian sitte, galkap palikte, ta laithak golpipite tawh inn mai tengah pai in, inn mai a khat bang pen a kongkhak pen a bai a, a thau sial phei tawh vat in, kong hon, kong hon ci hon pak lo, Asian tai lo honpi khat ahih ciang a, deih taka a ot kei tak uh ciang kong hong kahto in mi a 20 bang man khia uh, mawtaw tungah kah ziahziah. Tua le ka inntek nun, sia en ve, tun ei kiang pai ta ding hi ta. Tua beng gawp in vekpi a mawtaw tungah sawnto mangin, hiang pai le sia bang ci ding ci. Lupna nuai a buleng a kingah, a sia khong zong zong ding hi ci. Kisil buk e kingah kei ci. Inntung khum e kingah kei ci. Kipeipei ka kibup nading tangzon. A tawpna ciangah tua TV a paw that le a paw set le offset koihna nih om ahi ve. A tunga a nuai-ah pen offset na om lo bilbel inah. Tua le kei hiang lut ning inah. Nang a pua pan a kong khak in ci. Aw le ci kei zong lut. Deihtaka kihen inah. Tua khit tak ciangah aman a kong hong sawn in hong kilh. Khua bel nak ul ahi ve. Na khak mahmah. Tua le bang hunte mantam ciang ngai kei a dentakte nai 1 khawng khitte sia. Yabi yabi ci hong bang ci pai ta uh ei. Na khia hiai, na khia hiai. Pumpi va kawt mang dikdek. A zingsang khuang vak takte tua a zana ka lutna offset omna mun va pai kik ka va et le thawl theih nading mahmah hi lo. Kisin leng ka kawng ciang bek thawl. Ka pumpi bup mahmah lut theih nading om lo. Bang dia zantaka ta tun ta lo ka hia. Amah zantaka pen lau lua ka hih ciangah a ta hi. Tun lau nawn lo ka hih ciang ta nawn lo hi maw. Nungzui 120te cih pen a Jesu lam nawn lo, Kha Siangtho lam tung nai lo maw, a ciah a ta na hi maw ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho tun takte Peter te lau nawn lo. Note in singlamteh tungah dahthawh Jesu Pasian in phongin vanah ka hi. Tu-in ama gen bang Kha Siangtho hong kibua hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hong tun takte nungzuite kamtuam pau ziahziah in, pautuam pau ziahziah in, Pasian hong phat ziahziah uh hi. Tua kamtuam a pau ziahziah takte tua kamtuam pauna pen vantung dong va tung inah Pasian kiang pana huhna, Kha Siangtho in ei tanga Pasian kiang thu ngetsak. Kha Siangtho in ei tanga Pasian kiang i vaite hong gensak. Tua khit takte Kha Siangtho in a kulna munah hong kha. Kha Siangtho in eite a kul bawn banga hong tonpih. Samson humpi a hawkte Kha Siangtho hong tung lianin tua Kha Siangtho inah humpi kambal zansak. Nang tha kisam lo, Kha Siangtho tha tawh nangma tun ding. Halleluiah. Nang pilna kisam masa lo, Kha Siangtho i makaihna tawh nang gualzo ding. Halleluiah. Nang theihna tawh hi lo, Kha Siangtho i makaihna tawh nangma tun ding. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding hiam. Halleluiah. Tua hi tak cianga Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 30 ah Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Thessaloni masa a lian 5 a neu 19 ah Kha Siangtho huhna na mitsak kei un. Tua hi ciah tunin ei hong huh dinga, ei hong kimuang lo a, huhna kisam i tak cianga hong huh dinga tavuan a kipia pen Kha Siangtho ahi ve. Kha Siangtho huhna lunggulh bangzah i om hiam? Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi leh tua Kha Siangtho in hong huh theih nadinga en tua Jesu Khazih Honpa Topa i san phut kul ding hi. Jesu Honpa Gunpa na san khit leh nang hong huh dingin Kha Siangtho om khin ta hi. Nang hong panpih dingin Kha Siangtho om khin ta hi. Na vai khempeuh tavuan a la dingin Kha Siangtho in na gei-ah mun la ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Biakinn lam ding ka kipat lian uh taka kipat ei neihsa le ei dinmun inah tua biakinnpi pen a pian theih nading la a lala om lo. Tua hi ciah nidanga pen zingsang nai 5 pan nai 6 thu ngen. Tun na lianpi kisem ding hi ta hi takteh, pawlpi zong Pasian khanpi ang khangsak ahi takteh, thunget khan ding cin nai 3 le la 5 tho in nai 4 pan nai 6, nai 2 thu ngen. Tua nai 2 thungetna sungah nai 1 pen kamtuam bekbek a pau. Nai 1 kamtuam bekbek a pau, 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 pau inah tua pau khit takteh i theih pau tawh Pasian hopih, Topa aw, nangmah na pawlpi lamin, nangmah in na pawlpi khanglosak in. Mandalay ah tuuhuang sung tung nai lo tuu tampi tak na nei hi. Tuate nangmah in Paradise biakbuk ah kaikhawm in. Na pawlpi nang lamin, na kumpi gam nang keek in. Tua khit takteh Topa na biakbuk ding, na biakna tau ding nang lamin. Na nasep lamdang maikal sungah hong musak in. Tua pen pau to, pau to, tua teng manteh khuang vak a. Tua hun tawh kizui a Pasian inah hih biakinn lam nadinga khatna phiatpai in kibawl lo, nihna huhna kingen lo, thumna upna kamciam la lo. Ahi hang a kal a kal a Topan na hong sem toto in kha 10 sungah teng 8000 Topan piangsak mawk ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua pen pawlpi mite kia bang gen lai kem cih leh Kha Siangtho in a hong lawng luai tak cianga a ciantheh pen tu kum sungah man ding. teng 10000 bei ding. A chaw pen teng 10000 bei ding. Hong koici pai ding bel thei lo. Hong pai ding lamtak tel kai ciang mai kum June kha kikhawm ta ding. Hi mawk ai ve. Amen. Amen. Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua pen bang hanga tua kam ging mawk hiam cih leh Huhpa Kha Siangtho hang hi mawk ai ve. Kha leh tuni-in ah Kha Siangtho in nang huh nuam ai ve. Bang na kisam hiam? Bang haksatna na nei hiam? Bang buaina na nei hiam? Topa Kha Siangtho in tuni-in nang huh ding hi. Na nat leh hong damsak ding hi. Leiba na nei leng losak ding hi. Na lung a kham leh lungnop tawldamna hong pia ding hi. Khut bengin awng ziahziah in tua Kha Siangtho muak ding hi. Oh! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. David in ah bang gen hiam cih leh Late 108:12 ah, ka galdona uh ah huhna kote hong pia in, bang hiam cih leh mihing huhna a mawkna hi. Khatvei zingsang khat thu ngenngen, kua teng kiangah huhna ngen leng hoih ding cih khat ka lungsim sungah sum nei ding piahna ngaihsut teng khat gualgual ka hih leh Kha Siangtho in bang ci lian hiam cih leh Isaiah sungah Egypt-te kiangah galhuhna na nget nadingun a sakolte uh sa hi lel lo hiam? Amaute bang hiam? No kei uh muang lo zah dongin Egypt-te na muanna uh bang om hiam cih Isaiah sungah a taina om mawk ahi ve. Ka lai Topa, mi kiangah gen kei ning, nang kiang bek ah gen ning ei. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangah Pasian na hopihpih a, Pasian kiangah na gengen nak leh mi kiangah gen kul lo. Amen. Mi kiangah na gengen leh Pasian tawh na kizopna tampi hong sia ding. Tua ahih ciang tuni-in Topa a hopih, Topa a beel, Topa a muang, hong huh dinga ei huhna kisam hi hong ci ngiat Topa kiangah huhna a ngen nuam bangzah i om hiam? Tuni pen nang a dia tua khua na zi Topa in hong honsak ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Topa dia haksa om lo. Topa dia haksa khat zong om lo. Israel mite galkah nadinga lei kul lo, tembaw kul lo, a tuipi kangtansak, a gal a tun khit takteh a galteng delhsak, a galteng tui sungah Pasian in vuklumsak. Tua Topa pen tuni-in eite pa hi. Halleluiah. Israel-te dangtaka sih dek takteh Topa, hihte tui koi pan pia ding ci-a Moses in Pasian a koh teh, na mai-ah Horeb mual ah kahto in, tua takah suang tumpi khat om in cin, kei tua suangah na ding ning in ah, na tawi ciang tawh tua suang sat lecin tui hong phulkhia dinga Israel mite dawnsak in, paito in tua suang a satte tui hong phulkhia ziahziah. Tua a luangkhia ziahziah tui teng pen, tua suang bang pen taingki hi leh, tua tui teng pen tua suang sungah thun hi leng ta lo ding hi. Bang hiam cih leh a nak pen suang sung hi lo a, Topa ahih man hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni na kisap bangbang koi takah om hiam? Na kisap khempeuh koi ah om hiam? Kuala Lumpur ah om lo. Na kisap khempeuh Malaysia ah om lo. Na kisap khempeuh gam thumna zong om lo. Leitungah om lo. Pasian hong itna sungah om ahi. Amen. Amen. Na zi khe tetta sungah a chuzi zong om, apple zong om, dahtang zong om, nek theih zong om. Ahi hang na it khol loh khat hong pai leh zi khe tetta kihong lo hi lel ahi. Ahi hang na it khat hong pai leh zi khe tetta kihong hi, kilui pah ziahziah ahi ve. Tua hi leh tua nek theihte pen zi khe tetta om maw, itna sungah om hi ta hi. Itna sungah ahi ve. Na kisap khempeuh pen hia khawngah om hi lo, va sut lecin nang pen a muh pat hi lai. Ahi hang na kisap pen koi ah om? Topa kiangah om ahi ve. Amen. Topa kiangah hong itna sungah om ahi ve. Tataimangpa a pa kiang pan a ngah ding phimbil tawng khat zong om nawn lo ahi ve. Ahi zongin hong ciah kik teh a pa nuam lua ahih manin a pan puan hoih pen, khedap hoih pen, zungbulh hoih pen hong la inla bulhsak un. Khedap bulhsak un, puan silhsak un, bawngno thau pen na go un, ci ziahziah mawk. Ama dingah om nawn lo. Hong tun kik ciangah ki-order ziahziah mawk. Bang hang? A pa itna sungah a lompiam lai ven. Halleluiah. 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 Leitungah nang a dingin a khua na zi om nawn lo. Nang khawitan zong om nawn lo ahi phial hang, nang hong ngawlmawh leh, huhna na kisap lam leh, hong huh nuampa, hong it Topa khut sungah na kisap khempeuh om ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A tapa a paikhiat a sum lompi pua paikhia ahi ve. Hong ciah kik ciang guaktanga pen a pan inn pan dawn lo a tai vingving pen khatna a itna, nihna a tapa mi mai-ah maimialsak nuam lo. Guaktangpi a pheituam bek tengah vok gimnam a a nasemte lakah hong lut mawk le a nasemte mitkha mang ngei nawn lo ding, a pan pen tua pen khan zo lo ahi ve. Tua tak ciangah a pan va delh vingvengin a gamla pana puan order in zem sisetsa tawh a nasemte lakah lutpih pen inn ciahpih ahi ve. Tua ciang nasemte muhna pen a paikhiat a sum lompi hong ciahpih, hong ciah kikte puan hoih lo lo tawh. Bang hiam cih leh a pan mite mai-ah maimialsak nuam lo. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuma kum 15 lai inah biakinn kawm dinga ka siamahte khat ka paisak uh leh Kawlte inah bang gen ciah, tapidaw na hih uh a, Zomite na hih leh hih ka inn hong kawm zo kei nuteh, sum hong pia zo kei nuteh. Tua zan pen a kap ngeungeu kai. Topa nang kei Mandalay ah mission sem dinga hong sawl. Inn kikawm in hong kawm zo kei nung ci lel le hin, sum hong pia zo kei nuteh hong ci hi. Bang ci na sa hiam ci a Pasian ka gen ngiat, ka kap ngiat ahi ve. Tua thu pen Pasian kum 10 huam sungah tun hong tangtungsak ta ahi ve. Halleluiah. Maha Aung Myone khuapi Mandalay khuapi laizang lianah, tu liana biakinn huang teng 4200 a ka lei uh biakinn huang pen tu liana a pauhzi pen teng 50000 pauh ta hi ve. Halleluiah. Tua munah Pasian in biakinn hoih mahmah khat tun hong dingsak hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Bangzah vei na mai a zum hiam? Tua teng khempeuh a mangthang zo dinga Topa kiang pan hehpihna hong luang ding hi. Bangzah vei na lung a kham ngei hiam? Tua teng khempeuh a luanmu zo ding Topa kiang pan huhna hong pai ding hi. Bangzah vei lametna na bei ngei hiam? Tua teng sang a lianzaw Topa hoihna hong pai ding hi. Leiba hangin bangzah vei na maimial ngei hiam? Tua teng khempeuh a dep zo ding Topa kiang pan tunin hong luang ding hi. Khut bengin awng ziahziah mawk ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na ut nading le na lamet nading pen gam thumna bel man mah hi. A hiang tua sang na ut zawk ding khat om hi. Topa sungah. Amen. A thu sungah na nopsak ding pen nang a ding a thupi penpen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih man David in ah, huhna koi pan hong pai ding hiam ci-in mual tung lam kento a, keima huhna Zion mual Topa kiang pan hong pai hi ci hi. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Pasian in ah tuuhuang sung tung nai lo tuu tampi tak nei cin, tuate a lomlom in nangman kaikhawm in. Tua ciang tua bang dana thu ka ngetnget, ka ngetnget takte bang phawk ta ka hiam cih leh, Pasian in ah Kha Siangtho in hong bangci makaih hiam? Topa aw, hong zang in ci-a hong gensak nawn lo. Na nasep lamdang hong musak in hi ta hi ve. Amen. Amen. Topa aw, hong zang in. Kei tungtawn in gupngah mi hong kibehlapsak in hi nawn lo. Topa, na nasep lamdangte tunipi hong musak in. Gupngah mi a kibehlapte hong musak in. Tuni zong hotel ah khat hong pai in gupna thu ka gen leh hong kitel in, zing ciang tui pum ding hi zen ahi. Na theih mahmah khat uh ahi ve. Theih mahmah khat uh hi ding ahi ve. Gupna hong sang lian ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tete tuni nu le pa, u le naute, a nunung pan gen uh mah, nang bang huhna na kisam hiam? Nang hong huh nuam khat om. Nang pen huhna kisam hi cih hong ciamteh khat om. Tua pen Pasian in nang hong huh dingin Kha Siangtho tuni Topa in hong pia ta hi. Samson a paina lampi ah Timnah a zawlhel dinga a pai. Humpi khat in lampi pan amah na peh sawm. A humpi a hawk lian leh Kha Siangtho tuaksuk in. Samson tung tua Kha Siangtho tun lianteh, Samson pai phei in tua humpi kampal in khaugui lakah lawn phei ahi ve. Mopi dinga pai kikte tua a humpi ahih leh sungah khuaikai, khuaizu na na sia mahmah hi ve. Hong lausak, hong patausak, hong dipkuasak, hong cheichauh na cihcih nate pen Topa Kha Siangtho huhna tawh zawhna Topa in hong piak khit teh, a sawt lo tua sungah nang a ding a khum pen, nang a ding a thupi pen, nang a ding a lungdamhuai pen, nang a ding a kam tawh gen zawh loh Topa hoih lua hi na cih ding nate tua pan hong piangkhia ding ahi ve. Halleluiah. A lungdam khempeuh khut bengin awng ziahziah in Topa pahtawi ding. Oh! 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 Oh, ra pa pa pa. Tua hi ciang tuni nu le pa, u le naute, dena i lasak khat sa ning, tua sungin ah kei huhna kisam ing a cite a mailamah nei in ki-apna khat nei ding hi hang. Pasian Kha Siangtho in tuzan nang hong lawng ding hi. O rama kara pate shala pa pa pa. Aman hih thei maw, aman sem thei hi. Tua la i sak sungin ah huhna, Topa kiang pan huhna a kisam bangzah i om hiam? Topa in kei hong huh le ut ing a ci bangzah i om hiam? Topa lawnna a lunggulh bangzah i om hiam? O rama kara pate shala. Topa in nang hong huh takteh, Topa in nang hong paipih takteh, hong sial paipih lo ding hi. Topa in hong itin hong dawmin a gik kei kai le a lauhuai danin hong taipih lo ding hi. O rama kara pate shala pa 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 pa. O rama kara pa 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 pa. Oh, hallelujah. Topa in a kul le zong aman nite a khawlsak pa hi. Ka um hi. Khate a khawlsak pa hi. Hallelujah. Hallelujah. O rapa pa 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 pa. Huhna na kisam zenzen a Topa in nang hong huh ding hi. Tu laitakin nang i thatang tawh na zawh loh om kha hiam? Na ngaihsut lai-in a bat zawh loh thu om kha hiam? Na neihsa in a letlan mi lohna om kha hiam? Kisam khempeuh adingin huhna hong pia nuam khat om a, huhna na kisap lam zong hong tel mahmah pa. Tunin aman a Kha Siangtho hong sawl hi. Amen. Praise the Lord. Topa'n hong sem ding. Amen. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zong, siate in a khut ngaina thu ngetsak ding uh hi. Topa'n hong Kha Siangtho in a mite khut zangin hong lawng ding hi. Halleluiah. Lampi thak Topa'n buang thei hi. Amen. Topa'n hong sem ding. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial. Nu le pa, u le naute, lungneu ken. Lamet bei kisa ken. Topa'n hong sem ding. Topa'n nang hong huh nuam hi. Lampi a hong ho ciang. Huhna na kisap lam aman. Lampi thak Topa'n bawl nang hong huh dingin Pasian Kha Siangtho vantung pan hong pai hi. Ka Topa'n sem thei hi. Oh, pa, pa, pa. Hong sem lai ding hi. Ka um hi. Ka Topa'n sem thei hi. Halleluiah, lungdam Topa. Topa aw, ha, da, pa, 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 pa. Oh, da, pa, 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 pa. A hun hong tung, ma in dal zo kei. A gel le a gel bangin piang le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Sem la nei lo. A ut bang sem thei hi. A ut bang sem thei hi. A kul le zong ni le kha. Amen. Ka um hi. Ka Topa'n sem thei hi. Tampi sem hi. Hong sem lai ding hi. Ka um hi. Ka Topa'n sem thei hi. Ka lamdang sem thei hi. Kei tung hong sem hi. Kei tung hong sem. Tunin ka mu hi. Tunin ka mu hi. Oh. Tunin ka um hi. Oh, da ba, da ba, da ba, da. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, a khut sungah na khempeuh piang hi. Ei, om nai lote omsak. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak. Tunin hehpihna tokhom hong nai uh hi. Na khut sungah. Huhpa Kha Siangtho aw, Pasian mite huh dingin nang nong pai hi, ka lungdam hi. Tunin na tate kisap bangbang huhna hong pia in. Pasian Kha Siangtho aw, na tate huhna hong pia in. Halleluiah, huhna ngah Honpa le Topa sa hi. Jesu Khazih na mawhna teng pua khin ta hi. Jesu Khazih mawhna thaman sihna hong thuaksak khin ta hi. Na mawhna khempeuh mai na ding a si pua khin ta hi. Tua Jesu Khazih tuni nang a ding a Pasian Honpa le Topa hong paisak hi a, hi mah ei na cih leh nang Pasian tanu tapa na hi a. Tua hi, tua na ut hi. Siangtho vantung pan hong pai ta hi. Kha Siangtho in leitung mun khempeuh luah khin ta. Huhna kisam peuhpeuh a hun hun ah pia lianlian ding hi. Pasian Kha Siangtho kiging khin ta hi. Tuzan in nang huhna pia ding hi. Lametpeina panin lametna thak na ngah ding a, haksat buaina pan suahtakna na ngah ding hi. Natna satna pan damna na ngah ding hi. Lungsim khuangaihna pan lungdamna, tawldamna na ngah ding hi. Ho da ba ba ba. Oh, da ba da ba da ba. Kha Siangtho huhpa, Kha Siangtho huhpa, Kha Siangtho huhpa hi. Hong huh ding hi. Lungneu kei in, lungkham kei in, lametpei kisa kei in. Hong huh zo ding khat le hong huh nuam khat tuni nang tawh om khawm hi. Halleluiah. Oh, da ba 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 ba. Hong sem lai ding hi. Hong sem lai ding. Ka um hi, Topa'n sem thei hi. Ka um hi. Ka Topa'n sem thei hi. Na lamdang sem den hi. Na lamdang. Kei tung hong sem hi. Kei tung hong. Ka um hi. Ka um hi. Topa'n sem thei, lampi sem khin hi. Lampi sem khin. Hong sem lai ding hi. Sem lai ding. Ka um hi. Ka um hi. Topa'n sem thei. Na lamdang sem den hi. Na lamdang sem. Kei tung hong sem hi. Tunin ka um hi. Ka um hi. Oh, tunin ka um hi. Huhpa hong pai khin ta. Huhpa hong pai khin ta. Vantung Kha Siangtho pen. Vantung Kha Siangtho te. Ban piak ding hong ciam pen. Ban piak ding hong ciam pen. Lungdam thu zelsak un. Lungdam thu zelsak un. Mi omna citeng ah. Mi omna citeng ah. Huhpa hong pai khin ta. Huhpa hong pai khin ta. A kha sung zatui tawh kumpite tohatpa. A kha sung zatui tawh kumpite tohatpa. Thongkia kha khempeuh. Thongkia kha khempeuh. Hong puak hotkhiat kicing. Hong puak hotkhiat kicing. Thongpi hawm sung teng ah. Thongpi hawm sung teng ah. Zawhna lapi hong ging. Zawhna lapi hong ging. Huhpa hong pai khin ta. Huhpa hong pai khin ta. Huhpa pai khin ta, i biakpiak khut lam zihziah ni. Huhpa hong pai khin ta. Huhpa hong pai khin ta. Vantung Kha Siangthote ban piak ding hong ciam pen. Lungdam thu zelsak un. Mi omna citeng ah. Huhpa hong pai khin ta. Gen zawh loh itna siang ka lei in bang ci-in. Gen zawh loh itna siang ka lei in bang ci. Gen zawh loh hehpihna. Gen zawh loh hehpihna. Mi vakvai tung gen ding. Mi vakvai tung gen ding. Amah le a melta. Amah le a melta. Sungah ka om beek Topa lakin huhna hong pai ta hi, hong pai khin ta. Amen. Huhpa hong pai khin ta. Amen. Vantung Kha Siangtho pen pan piak ding hong ciam pen lungdam thu zelsak un. I omna cin tengah Huhpa hong pai khin ta. Zan hun saupi bei ta, zingkhua hong vak zo ta. Zan hun saupi bei ta. Zingkhua hong vak zo ta. Zingkhua hong vak zo ta. Lungsim van gikpi teng. Lungsim van gikpi teng. Hehna hun ging veng ta. Hehna hun ging veng ta. Nitang khammual panin. Nitang khammual panin. Hong suahkhiat tak ciangin. Hong suahkhiat tak ciangin. Huhpa hong pai khin ta. Huhpa hong pai khin ta. Huhpa hong pai khin ta. Nang huhna hong kipia ding hi. Huhna kisam khempeuh huhna hong kipia ding hi. Huhpa hong pai khin ta. Vantung Kha Siangtho pen pan piak ding hong ciam pen lungdam thu zelsak un. Mi omna cin tengah Huhpa hong pai khin ta. Huhpa hong pai khin ta. Oh. Huhpa hong pai khin ta. Vantung Kha Siangtho pen pan piak ding hong ciam pen lungdam thu zelsak un. Mi omna cin tengah Huhpa hong pai khin ta. Halleluiah, halleluiah. Jesu Khazih hangin a gualzawhna khempeuh tuni-in ah a kitangkokhia thumanpha khempeuh a hoih pen leitangah, lungsim leitangah tu-in ah thupha suak khin man Jesu nangmah tawh lungdamna kong ko uh hi. Amen. Kote ko kiang hong nusia lo-in ah ka kitangsap lam uh hong thei-in hong huh dingin ah tuni-in ah Kha Siangtho nangmah kote laizang om khin man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Cina mite tungah damna na tungsak khin ta hi, lungdamna kong ko uh hi. A kihen mite suahtakna na pia khin ta hi, lungdamna kong ko uh hi. Tuni in Topa a thakin nangmah hoihna mu-in teci pangin nangmah hoihna a lamdangte khat khit khat Topa a sim ding na tate tuni takin ah Topa nong zaksak thumanpha tawh inn lam hong zuansak na lungdamna kong ko uh hi. Amen. Ka tunna vuah ka paina vuah Jesu na minthan nadingin tuni in Kha Siangtho nangmah mite a hawmsawn dingin mite nangmah hoihna teci a pangsawn dingin thupha hong pia ta in. Tuni in a nasempa ka siapa tungtawn ka zak uh thumanpha khempeuh lungdam ko-in ka maban uh ahi zan hun sungte ah Topa aw lungdam ko pawipite ah ka neih lai hun khempeuh ah Kha Siangtho hong ompih lai ta in ci-in ka Topa uh Jesu min suang lungdam ko-in na hehpihna khusa a thang nong kiam in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen.